Alas 12:43. An oras hatod sa Indokang. Enervon Z Plus. All new best ever Enervon. Enervon Z Plus. Buong buo ang sarap ng Pasko with Knorr Broth Cubes. Bili na! RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Ang pinakabagong Sir Fabcon Fresh and Bloom para blooming bango pa rin ang damit kahit pawis. Neozep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Sarong si Mana Kuya Nal na sagod, po digdi sagod, okupado pag aruganing oras. Baysa na tangunyan man sa na po yan na December. Maray na pagkauto po sa gabos na nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta po tabi ka mo? Ano lamang tabi ang sa inyo pinagkakabisihan dyan? Digdi sa sentro kan Legazpi, medyo mainit-init na panahon. Although, po digdi, may mga instances na nagbabagsak pa po tabian oran kaya duman po sa mga maruluwas sa inang mga residensya. Magpasiguro po tabi ka mo kipamandong, tanganing day ka mo maarogan sa kuyang boses. Maray na pagkauto po duman sa mga taga munisipyo kan Manito Albay, dakol kita dyan kuya nal na mga paradangog. And sarabay kitang kororab kamantang tigahalat na magpaluwas nen resulta kaining su 2024 bar exam result. Kaso bago manahiling na akong post ko yan sa sarong person po may pigpaluwas na daang resulta. Pero sabi digdi as of anong oras as of 12:29 PM piglinaw kan Supreme Court na dai pa rin nagpapaluwas itong su resulta kaining 2024 bar exam. And dahiling taduman sa mga Facebook live tatig live baga iyan sa social media. Dakol na mga nagaharalat tanganing mailing kun si Isay itong su mga mga nakapasara sa examinasyon. Ano na problema kayo ni sir? Inihalat mo na daw. Tabi na, hiling ako digdi yung sarong may sarong digding maribukon sa social media. Ay, future lawyer, Sir John, ikapalan ini, sabi na, grabing gayon ni Amiga from pinakamagayon sa DNR. Ang pinakamagayon dyan sa DNR, nag-message sa kuya, Sir John ka nakalihis na aldaw. May tighapot siya kung ano daw ang mga government agencies na nagpo-programa pa digdi sa DCGB. Tapos, po digdi, ito palan ko yan, brand out dyan sa Guevara. Maray na pagkauto kay Ma'am Ansi Lawenko. Ang tagapagtaram ka na Department of Environment and Natural Resources. And then, syempre, di ko ni ipadaog. Ang sa kuyang Amiga, future lawyer. Ako na surgeon ang bahala sa kaso. Sa kompromiso. Ika na sa nang bahala sa kuya. Maray na pagkauto kay Sir John Morilia and then kay Ma'am Joanna Mariscotes. Di ko aram kung natata iba ang account na tigagamit kay nini. Poster ka Sir John. Iyan pagasaro sa mga papagirumdom kan mga ahensya kan gobyerno na sa mga nagagamit ki mga ibang pangaran sa social media. Sir John, ano purpose mo kay niong sa imong another account? Maray na pagkauto dyan sa imo. And then kay Sir Joseph Nare, sabi na good afternoon po Ate Angel. Merry Christmas po. Duman sa mga kandidato, may nagkapirang oras pa po kamo para makapag-sumitir, makapag-file, makapag-register kan sa inyong mga social media accounts. Batangon yan Kuya Nald, maski dai pa man na campaign period,
talagang mahiling mo sa social media, ito na sa paagi yung datanganing makapagpamidbid. Makapagpamidbid sa indang mga buntates. And sa good lang po muna na pagkaaldaw itong online registration kaining online campaign platforms. Sa Comelec Albay, sabi ka subago sa report ni Karen, hanggang alas 5 lang po nin pagkahapon sinda, maakomodar nin mga aspirante sa manilain na posisyon para sa national and local election. Minahiling ang ulig siya na post kan Commission on Election. Sabi digdi, ang inot daang hapot kung natakaypuhan regarding digdi sa online campaign platform. Sabi digdi, kailangan ba na mag-register ng social media accounts at iba pang online campaign material ng mga kandidato at party list groups? Ang simbag, iyo da po tabi sigun iyan sa Article 3, Section 1 kan Comelec Resolution Number 11064 kung saan ang gabos na official social media accounts as in pages, pati itong sa mga website na tigagaramit ka na mga kandidato, mga aspirante, just in case may mga pigigibong podcast, blogs, vlogs, as in iba pang online o internet-based platform kan kandidato as in partido na ginibo para makapag-promote nin panggana o pagkadaog nin partikular na kandidato ang kaipuhan po na rehistrado sa Comelec Education and Information Department. Ayan na. Sisay daa ang pwedeng magsumitir kaining mga registration na ini. Sabi digdi, pwede da pong magsumitir kaining online registration form na makukuha po iyan sa Facebook, sa website kan Commission on Election. Itong sa mga official na aspirante sa manilain na posisyon, pwedeng personal po kamong magduman sa opisina kan Commission on Election. Igo ba kita dyan in City Comelec or dyan sa indong munisipyo niya o dyan ang municipal officer. Pwedeng magpasiring duman. Kung day available ko yan ang kandidato, dapat pwedeng magpasiring sa Comelec office itong authorized representative kan mga kandidato or authorized man na representative kan party list group. Sabi digdi, ano ang mga dokumentong kaipuhan na isabay duman sa pagpaparehistro? I-visit po nindoan sa indang page tanganing maaraman nindo kung ano itong sa mga dokumentos ta iba man kaya Kuya Nal, nahiling ko digdi sa website kan Comelec, iba so requirements para duman sa mga party list. Iba so requirements kan sa mga mayor, sa councilors, and then sa iba pa. Sabi digdi, kung sa mga supportadores da Kuya Nal, kung ipaparegister man. Day man po yan kaibahan, basta itong sa mga mga kandidato, mga aspirante sa manilain na posisyon. Sabi digdi, may hapot pa rin di Kuya Nal, arin da po pwedeng magparehistro kan social media accounts as in iba pang online campaigns platforms ang mga kandidato o party list. Sa good lang po yan ngunya na pagkaaldaw, December 13, 2024. Tapos may nakalaag di Kuya Nal na paalala, ang mga kandidato o party list na makakapagparehistro kan sa ilang social media accounts o online campaign platforms, ang tatawan po ni notice notice to explain kan Commission on Election sa paagi kan Task Force KKK sa halalan kung sa inahagadan po sinda nin paliwanag kung natataday dapat sinda sa angatan nin reklamo na pagbayular sa Comelec Resolution Number 11064. Iyan ang abiso hali po sa Commission on Election.
And duman po sa mga biyaheros ta, ingat-ingat lang po kamo. Dahil wala to roadside inspection man. At the same time, dakol na mga vehikulo ngunyan ang nagbabiyarahe hali sa Metro Manila. Pauuli na po sa mga probinsya, bako lang dito sa Bicol Region, itong sa mga nagbabaralyo dyan sa Matnog Port. Dahil lang nagkapirang mga pribadong eskwelahan, nagpuunakan sa indang Christmas break. And then, Land Transportation Office Bicol sa panginat po ni Regional Director Francisco Ranchos Jr. And then ni A.R. De Vincent nato. Wala to ang mga roadside inspection pigigibo ni tanganing masiguro na itong sa mga nagbabiyarahing mga bus, mga pribadong vehikulo, mga motorista may mga magakanigong dokumentos. It's either registered yan, bako expired ang mga pigigaramit na dokumento. May lisensya, day nagsasobra duman sa capacity, kan vehikulo na dapat ito lang ang sakat. At the same time, nakakasunod ka na mga pulisiya, batas trapiko, tanganing masiguro po ang kaligtasan kan gabo. Nahiling ko Kuya Nald, ang mga violation digdi sa post kan LTO Bicol. Itong mga expired na driver's license, itong rehistro na expired man. May mga nagagaramit vehikulo na bako rehistrado, and then wala ni na mga helmet, bata usong-usungunan ang road crash na medyo po umaalnas ang tinampo, kaya ingat-ingat lang po duman sa mga biyaheros ta. And then syempre prior ka itong Christmas, magbakal na kamunin mga tickets just in case na kamuan mauli sa probinsya o malarga ka mo pasiring sa National Capital Region or sa northern part, posibleng magkaubusan. Magkaubusan kay mga ticket dyan dahil syempre sa mga mabarakasyon at the same time sa mga mauruli iman pabalik sa indang trabaho after holiday season. So mga wallet, so mga valuable materials, kung mapasiring po kamo sa mga pampublikong lugar, ingatan po dahil pwedeng aprobetsaran ang siring kaning pagkakataon, lalo na pag nagpo na itong Misa Aguinaldo and then Misa de Gallo, posibleng dakol na mga tao rumaruso sa mga simbahan. Kay Kuya Louie Ariola, maray na pagkauto po sa imo dyan. Merry Christmas da po. And maray na pagkauto sa Ravax family, dyan po sa barangay Sagpon, Sagmin Legazpi City. Ang pangan lang po yan Daddy's Angel. Ma'am Tet, maray na pagkauto po sa imo. And ingat-ingat sa pagbisita sa imo mga branches. Ang sa kuyang kaibahan sa Lado Technical, si Kuya Ronald Baldo. Maray na pagkauto kay Kuya Jerel Aranya. Nasa pagbiyahe-biyahe gaygunan si Kuya Jerel. Sa IT nga po dyan si Jerome Nico Martinez. Ako po ang silong nakaibahan. Ako po si Angel Mostaza. Bye-bye. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Pasko na! Pasko, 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 Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit. Adobo spaghetti ko. Pansit na shrimp